Na ureuëng teumanyong jameun bak Abu Bakar, "Wahai Abu Bakar, kiban cara ilée lôn nyoe beujiôh ngon Iblih? Iblih nyoe gadôh peungeut lôn sabe, Iblih gadôh-gadôh idaya lôn sabe-sabe, hana tom aman ilôn bak lôn ibadat. Neubi pangkai keu lôn bacut untuk lôn lawan Iblih, ngat yo keu lôn." Geukheun lé Abu Bakar, "Berzikirlah. Perbanyakkan membaca la ilaha illallah." Keupeue lôn baca nyan geutanyong? "Li'annahu saifun li syaitan." Sesungguhnya zikir itu adalah cambuk pedang yang dapat menakuti syaitan. Maken le tameuratéb, maken lagak ratéb, maken meuhai peudeueng geutanyoe. Maken lagak peudeueng geutanyoe, maken gét asoe ratéb tanyoe. Kiban gét asoe ratéb? Meunyoe kalimat ratéb saban. La ilaha illallah. Kiban nyang geumaksud deungon la ilaha illallah? La, tidak. Apanya yang tidak? Tidak ada Tuhan. Tuhan yang mana yang tiada? Tuhan yang selain Allah. Yang ada, Tuhan yang mana? Yang ada adalah Tuhan yang namanya Allah. Ilahun nyan Tuhan. Peue nyang geukheun Tuhan, nyang geukheun deungon Tuhan, yang dikatakan dengan Tuhan adalah sembahan. Sesuatu yang dijadikan sebagai sembahan namanya Tuhan. Na ureuëng geuseumah taméh. Na ureuëng geuseumah batée. Artinya geujak pujoe droe bak batée, geujak pujoe droe bak kayée. Bersujud di hadapan batée raya, bersujud di hadapan manusia, bersujud di hadapan mata benda. Artinya orang-orang yang menuhankan yang bukan Tuhan yang sebenarnya. Nyang nyoe Tuhan soe? Allah. La ilaha illallah, hana Tuhan keucuali nyang na Tuhan Allah. Nyan mak salah peugah. Nyang that jai pui dan nyang lé ureuëng. La ilaha illallah, hana Tuhan nyang lôn seumah meulainkan Tuhan Allah. Allah soe, Tuhan soe, nyang lé ureuëng. Ikah soe ka seumah? Tuhan Allah. Berarti Allah Taala na Tuhan. Bahasa Aceh nyan hék teupo. Iji bahasa Aceh kan susah teuh. Nyan hana muphom teuh. Ureuëng ulang ata tasat nah. Lagée ureuëng kheun satu wujud, artinya ada, dua kidam, artinya seudia. Seudia Allahu Taala. Na ureuëng kheun lom dua kidam, artinya cit lam kana Allahu Taala. Kiban lé surah cit lam kana nyan? Dua kidam, artinya cit lam kana Allahu Taala. Tanyong lé ureuëng, tanyong lé aneuëk miet. Kiban ilée cit lam kana, cit nyan peue? Nyan kiban tasurah lom. Lam kana. Lam kana nyan peue? Asam kana. Mangkang gura keuh. Jadi, ureuëng jameun watée geupeuaceh nyan gobnyan geupreh kiban muphom. Kidam, peue makna kidam? Meunyoe bahasa Arab, kidam bahasa Arab. Arti daripada kidam, la awwala liwujudihi. Peue arti la awwala liwujudihi? Tidak ada yang mengawalinya Allah. Tidak ada Tuhan, tidak ada sesuatu yang lain. Yang ada cuman Allah. Pajan? Watée sigohlom neupeuna peue laén lé Allah. La awwala liwujudihi, tidak ada yang mengawali terhadap adanya Allah. Hanya Allah yang ada, yang lain semuanya tiada. Nyan geukheun kidam. Óh lheueh nyan nyang keulhée baqa. Peue makna baqa? La akhira liwujudihi. Peue makna la akhira liwujudihi? Tidak ada masa berakhirnya Allah. La ilaha illallah, hana Tuhan nyang lôn seumah keucuali nyang lôn seumah. Nyang lôn peuna seumbahan, artinya apapun yang saya kerjakan, semuanya saya persembahkan hanya lillah, kepada Allah. Jadi nyang geukheun deungon zikrullah, teutakheun tanyoe, "La ilaha illallah." Nyan meunyoe taploh la ilaha illallah nyan ubena sifeuet 20 dan sifeuet-sifeuet nyang laén, sifeuet nyang kamal nyang na bak Allah, iduek bak la ilaha illallah. Ha, meunyoe takalon kitab Tanwirul Anwar. Ha, kon Tanwirul Qulub, kitab Tanwirul Anwar. Kitab nyang neukarang lé Abuya Muda Wali, Allahummaghfir lahu warhamhu. Ha. Jadi, dalam kitab Tanwirul Anwar, na geurincikan ala kadar supaya geutanyoe ureuëng nyang awam mudah memahami kitab-kitab Jawoe. Na imeukat, adak bak Hameh na imeukat. Ha, meunyoe teukeudi tajak bak Teungku Haji Muzadi, na kitab nyan, kitab Tanwirul Anwar. Ha. Inan neupeugah, sifeuet 20 geubagi peuet. Nyang teuh, nyang peurtama sifeuet nafsi, nyang keudua sifeuet salbi ataupun salbiah, nyang keudua sifeuet ma'ani, nyang keulhèe sifeuet ma'ani, nyang keupeuet sifeuet maknawiyah. Nah, kalimat tauhid nyan peuet cit. La ilaha illa Allah. La ilaha illallah. La ilaha illa Allah. Jadi, sifeuet nyoe watèe geupeupeue, geuseusuaikan meuteumé. La nyan sifeuet salbi. Artinya, bak la nyan itamong ubena sifeuet salbi. Padum boh sifeuet salbi? Limong. Sifeuet nafsi saboh, yaitu wujud. Sifeuet salbi ataupun salbiyah limong boh. Peue teuma makna sifeuet salbi? Meunyoe sifeuet nafsi geukheun sifeuet zat. Allah, wujud. Óh lheueh nyan meunyoe sifeuet salbi ataupun salbiyah nyan geukheun sifeuet nyang fungsi sifeuet salbiyah, geuboh nan salbiyah karena pemahamannya adalah salab. Peue salab? Menolak sesuatu yang tak layak bagi Allah. Menolak hal-hal yang berkaitan dengan zat Allah yang hal tersebut dapat mengurangi terhadap dirinya Allah. Nyang teuh sifeuet salbi nyan ataupun sifeuet salbiyah, sifeuet tukang tulak nyang hana layak bak Allah. Na limong macam, nyang teuh limong macam nyan, qidam, baqa, mukhalafatuhu lil hawadits, qiyamuhu binafsih, wahdaniyah. Ha, limong boh. Ha. Jadi, mukhalafatuhu lil hawadits. Hana sama Allah Taala ngon makhluk. Meunyoe teukeudi na ureuëng peugah Allah Taala sama dengan makhluk, itu kekurangan. Mustahil Allah Taala sama dengan makhluk. Wahdaniyah, Allah Taala esa. Esa bak zat, esa bak sifat, esa pada perbuatan. "Qul huwallahu ahad" dalam Al-Quran. "Wa ilahukum ilahu wahid." Macam-macam tu. Óh lheueh nyan qiyamuhu binafsih. Peue makna qiyamuhu binafsih? Meunyoe geuboh arti ngon bahasa Aceh, qiyamuhu binafsih, neudong Allahu Taala deungon dong droe. Kiban dong deungon dong droe, hana saban ngon dong gob. Nyang geukheun dong kiban ilée? Qiyam. Qiyam, meunyoe taboh qiyam nyan sama lagée qiyamul lail, peudong malam, ataupun qiyamus shalah, aqimis shalah, dirikan salat, peue teuma makna qiyam? Kon dong makna qiyam. Peue teuma cit makna qiyam? Mengurus. Ha? Qiyamuhu binafsih. Allah Taala até neuuroh droe keudroe. Peue makna qiyamuhu binafsih? La yahtaju ila ghairih. Tidak berhajat Allah kepada yang selainnya Allah. Allah Taala hana peureulée sapeue. Allah Taala hana peureulée kepada makhluk. Trok bak tingkat Allah Taala meukeu malaikat hana peureulée. Mai-mai hana peureulée keu malaikat, pakon si geujak jak malée mawöt, geujak cok nyawöng, pakon han geucok keudroe geuh. Mangkeupeue si tugaih malaikat. Nyan geukheun hikmah daripada na makhluk. Lagée nyang na dalam Al-Quran. Tanyong lé ureuëng, Allah Taala na geupeureulée geutanyoe? Han. Sampai ngon beurangkajan Allah Taala hana geupeureulée geutanyoe. Meunyoe Allah Taala peureulée keupada geutanyoe, berarti Allah Taala gasien. Man lam Quran geupeugah, "Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun." Hana lôn peuna jin ngon manusia keucuali untuk beuribadat. Nyan geuyue ibadat geutanyoe, peureulée gob. Nyan salah boh makna la. Meutabeuet tafsir kon karena makna. Kecuali karena beribadat, kon karena beribadat makna. Kiban cit, "Wa ma khalaqtul jinna wal insan," hana lôn peuna jin ngon manusia neupeugah lé Allah, "illa liya'budun," kecuali fungsi makhluk jin ngon manusia lam donya, liya'budun, nyan lam nyan makna sairurah. Peue makna sairurah? Sairurah bahasa Arab. Meunyoe tapeubahasa geutanyoe kiban, moga-moga manusia itu mau beribadah. Ka ibadat, ka ibadah, na ka ibadat tan keuh. Sabab taseumayang lé geutanyoe Tuhan teutap lagée nyan, hana taseumayang geutanyoe Tuhan teutap Tuhan nyan. Hana tatem ibadat geutanyoe, hana masalah. Tapeubuet maksiat, hana jeuet keukurangan bagi Allah. Sabab gohlom lahé ma tanyoe, Allah Taala ka lagée nyan keuh. Gohlom na Nabi Adam, Allah ka lagée nyan keuh. Kiban ka lagée nyan Allah, lagée dirinya Allah. Allah sempurna nyang hana keukurangan. Maka ngak bék wéh-wéh até beuleu tabaca subhanallah, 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 subhanallah. Subhanallah wa bihamdihi, subhanallah wa bihamdihi, subhanallah wa bihamdihi, astaghfirullah. Subhanallah wa bihamdihi, astaghfirullah. Keupeue takheun astaghfirullah? Ya Allah, neupeumeu'ah lôn, neupeuamphon lôn, ya Allah. Teukeudi na akal pikeran lôn, nafsu lôn ipeugah nyang hana neupeugah lé Droeneuh. Ijak peureulée lé nafsu lôn ata nyang neutham lé Droeneuh. Nyan takheun astaghfirullah. Nah, jadi nyan bék tabeuet-beuet mantong. Bék le hék tabeuet, hék tapeugah meukuboh-kuboh bah phét, phét ruku-rukuang teuh. Nah, nak meuta-éh, ha, lhée boh lumpoe teupông. Ha. Jadi bék taduek hana peue urusan dalam donya nyoe. Ha, maka mengertilah peue nyang peureulée tameungerti. Allah tidak berhajat kepada apapun. Qiyamuhu binafsih, Allah terkaya. Ha, jadi la ilaha illallah, la ilaha istighna, illallah iftikar. La ilaha nyang geukheun sifeut istighna. Peue istighna? Terkaya Allah daripada makhluk. Illallah iftikar. Peue teuma makna sifeut iftikar? Ha, na sikureueng ngon siblah. Ha, istighna sikureueng, iftikar siblah. Ha, pakon geukheun iftikar? Iftikar nyan semua yang selain daripada Allah berhajat kepadanya Allah. Lam Quran geukheun, "Ya ayyuhan nas, antumul fuqara ilallah, wallahu la ghaniyun 'anil alamin." Hai manusia, bék kapike kah ka kaya keuh. Ya ayyuhan nas, hai manusia barangkapat mantong ka duek droe keuh. Droe keuh nyan ata lôn peugöt. Jangan pernah engkau menganggap dirimu telah kaya. Kenapa? Karena kamu itu tetap miskin. Pakon miskin? Karena gata mandum peureulée keupada lôn. Ya ayyuhan nas, antumul fuqara ilallah. Tidak ada satu makhluk pun, tidak ada satu manusia pun yang tidak berhajat kepadanya Allah. Man Allah bagi, wallahu la ghaniyun 'anil alamin. Allah hana pernah berhajat kepada makhluk manapun. Ha, meunan. Innallah.